Dani, hayi man, into endiyenzayo. Hayi man, hayi hayi, Endiyenzayo. asiba lidimoni man wena intoni ndizonwabele apha. Ntoni into endiyenzayo? Ndisela idrinki. Usela ntoni le drink? Ungayibuzanga uba yekabani? Yidrinki kamama le nditsha Kutsho bani? Kutsho bani uba yekamama? Ingalapha efriji kale friji Kutsho kamama. bani yekamama? Zakho zitya wedwa wena apha endlini. Kwinto zakho zitya wedwa. Ayikho le ndiyenzayo. Hayi hayi ayikho nto uyenzayo wena. Ezakho izinto zityena bani? Theni ungathathi yakho ifriji Ezakho uyibeke izinto erumini yakho? zityena bani? Hayi, hayi, Ibeke hayi. ifriji. Tshini uthe katata le friji, katata le friji. Hayi uyachacha shame man. Hayi. Kaklini le mesi yenzayo. Akho mesi ndizayiklina Kaklini le akho nto mesi apha, kaklini le mesi. Andizukwenza loo nto. Shikho le drink. Andizuyenza. Uzoyenza, uzayenza. Hayi, ndizoyenza Uzayenza. loo nto. Uzayenza. Shika Simsundiqhele. Galela le drink, galela le drink. Uzagalela ba. Galela le drink. Uzagalela ba. Akucheck wena intoni ngoku? Wenzani? Hayi man, sundichekra mna. Wenzani? Uxabana nganto kwenza. Khaphume, khaphume. Hayi futsek. Khaphume. Ungenaphi? Khawuphume. Ungenaphi? Uzothini apha? Ungenaphi? Khawuhambe. Akawuhambe man. Check. Khawuhambe, khawuhambe. Check. Gee. Etata umfundisi uphilile. Ndiyaphila nam mani uba undiphethe kakuhle. Eyi tata umfundisi, hayi usathana ungenile endlini yam. Abantwana bam balwa ngenxa yerefresh. Ndibanqande bezawubulalana. Yidrinki abantwana baxabela idrinki. Hayi ndicela tata umfundisi ukuxolela nje. Kubekho ungamanyana abantwana ngenxa yerefresh, ngenxa yedrinki. Ndiyeza, hayi ndiyeza ndisendleleni. Ndiyeza, ndisendleleni. Jini Thixo abantwana baxaba ngenxa yedrinki. Hello, Okay my friend. Hayi abantwana sana andiyazi kenzeka ntoni ngabo. Bayalwa balwela into esimple drink. Okay, hayi man ndizaphinda ndithethe nawe kakuhle va. Okay ke shosho mama. Hayi bo baby. Ta baby. Yintoni ntombi ude uyeka abantwana bacaba bazawubulalana. Besilwa ngedrinki. Akukabikho fileyo. Ndicaphukela nale nto ndithi ndithethe ube ubhale efowunini. Hey baby ndizokwenza ntoni mna? Bekufuneka ubanqandile uthetha njani uba uzoyenza ntoni? Ungutata wantoni apha endlini? Ndiyile pha jonga, ndivile le ngxabangxaba yabo ndava uba kukho abantu ababulalanayo. Ndaphuma mna apha njengotata wekhaya ndiyonqanda abantwana abalayo. Xa ndifika phaa, xa ndithe ndifika nje bandikhuphela imela bafuna undihlaba boyi-two. Omnye unetrista, omnye unebhoso elingaka. Hayi bo baby, olo hlobo nje. Kanjalo nam ndothukile uba oh niyalo. Xa kufika mna bafuna ubetha mna. Khupha itrista, omnye ukhupha okwapha, omnye uphethe isitena, omnye uphethe ihamile. Heyi, Biza banqanda njani mna abantu abanjalo? Heyi, hayi andiyazi le nto iyenzeka kabantwana. Hayi ndiqonda uba njani kaloku ube uhleli. Kodwa abantwana bayabulalana. Ndabona uba kwawufa mna, rather ndibayeke balwe. Ndiyayiva yonke le nto ndihlela apha ekamereni. Kubuhlungu akumnandanga njengatata abantwana balwe ndikhona. Kodwa khona ndenza xa befuna xa ndifika ndithi ndiyabanqanda bafuna ubetha mna. Ndizayithini Yho, mama? hayi kodwa sana indivisa kabuhlungu andifuni uphosisa. Baphambene mna abantwana. Yho, indivisa kabuhlungu kodwa ke sana andithi caphukela kwale bakukhuphele itrista bakuyofuneka bayixoxe. Please, because phantse ndafa. Hayi yofuneka bayixoxe kaloku sana. Umntana obazithanda apha imela ba. Cinga lo mntana usimo uyikhuphe emabeleni itrista. Hayi usima injuba xolo hlobo. Yho, mabeleni. Hayi ta baby ithi uyaxoka kum. Soze ndiqhathe mna. Fika ndifika bakhupha itrista. Hey. Ufuna ubulala mna, sathana. Awutsho uba kamurmur apha endlini nam ngoku. Maphara. He. Uzela ngexesha Hayi nyhani. sana. Khawuva. Hayi ndincamile. Mama. Mama. Simulele. Nangu umfundisi ulapha. Yho, nangu nomfundisi lapha baby. Uzothina? Ndimfowunele kaloku usathana umurmur lo uyenzeka apha endlini nam. Usathana luyenzeka apha endlini nam. Yho. Hayi udinga umthandazo sana. Bangamhlaba umfundisi. Hayi udinga umthandazo. Tshini Thixo mandiqondanga uba ndizele injubaqa. Yho, mfundisi wabantu unokuna insurance. Awufa mna. Yho, hayi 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 hayi. hayi. Hayi akuhlanga tu. Tu. Hey, halo tata umfundisi. Molo sicakakasi. Molo sicakakasi. Hey, kuyaphileka kodwa tata umfundisi. uThixo uhleli nathi. Kwindlela esizambayo. Inkosi yamazulu isikhusele. Tata. Kusikhusele asibikwa hlaba. Kunjani kuni? Kuyaphileka tata mani. Asikaboniswa nto. Umphefumlo nje odlidlwa ngabantwana. Ngabantwana, ngabantwana. Abantwana esibazeleyo tata. Yho, yho, ndiyibona kwalapho utata ekhaya ihlobo ahleli ngalo abantwana bahlale phantsi. Ithi iBhayibhile endiyikhonza yho, bekuyihlo ubekho nonyoko ukuze imihla yakho yolulwe emhlabeni. Ya ngo. Ithi iBhayibhile endiyikhonzayo. Hey, tata umfundisi, abantwana bethu abeva. Abeva. Bayavukelana. Sisankxwe, sisankxwe. Hey bhuta kodwa Efemelini. mfundisi ayingotata lo. Sinaye. Dani, khawukuzifundise. Ukho uhlale umamele ungaphenduli. Haleluya. Sixakene nento nje apha Hallelujah. kungenxa yakho usele irefresh kasimbulele. Yazi mama, andifuni nokuba siwatsale siyenze nde phantsi kwesi simo ndisibonayo sabantwana. Kuyonyanzeleka into yokuba ngaba sithethele uphezulu. Simcele azise umoya omhle kwabantwana. Please. Cela sibambane ngezandla bantwana bam. Enkosi endiyikhonzayo. Bambanani ngezandla bantwana bam. Bambanani ngezandla. Bambanani Bambanani simbulele ngezandla bantwana bam. Bambe. So kuyacaca uba nguwe lungalifuni olu xolo. Nkosi. Olusolungileyo. Nkosi. Daliwe zulu lomhlaba. Amen. Sonini nanini. Nyuka tata. Yes. Wangena idiboni nedrink endlini. Jesus. Waphela umzi yirefresh. Amen. Nginelala malusolungileyo. Nkosi. Waphela umzi yirefresh. Nyuka tata. Banyukelana abantwana yirefresh. Oh Nkosi. Nginelala malusolungileyo. Thandaza kuwe sisuxolo Kwenzeka ntoni apha kwaMesa? Bamanyana abantwana. Wangena abefundisi. Tata lapho manyana abantwana. Inoba kutheni ma? Umama Hey, wakho iyandixaka into yala. Inoba kukho inoba mhlawumbi kuswelekiwe naba kaMesa ne? Spirit. Kodwa ngendixelelwe. Esibangela disunity. Ingathi ukhona nje nomthandazo. Sefika nje sethandaza lo mfundisi kwenzeka ntoni na? Cela kuwe. Cela wasifelayo. Inkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Amen. Usolunga. Oh Nkosi. Usolunga. Siyabonga moya oyingcwele. Usolunga. Siyabonga tata umfundisi. Kusolunga. Tata ekhaya. Kusolunga. Hamba kulungile. Bantwana bam. Bamba tata Nahman. Kusolunga. Amen. Nkosi. Nkosi mntanami. Nazi signs. Signs zembeko. Nkosi. yam. Signs zembeko udala wayithuka. Nkosi. Kodwa udali ngoku unike lapho. Nkosi yam. Lwasula ukubila. Jesus. Isigns zembeko. Nazi signs. Ukumanyana kabantwana. Yeah. Nkosi dali. Nkosi tata. Nkosi mntanami. Kwana. Ewe Ya. Nkosi yam. Oh siyabonga tata umfundisi andifuni uxoka. Ndibamba ngezandla zozibini. Ngoba bekunzima. Eqonde. Hayi bekunzima. Hayi bekunzima. Ndithe ndibanqanda mna mfundisi aba. Bandikhuphela itrista nemabhoso amangaka. Yafa. Tata phezulu. Wakhe ulinge. Yho. Yafa. Wakhe ulinge. Tata umfundisi. Yafa. Xelela, phantse ndafa. Nangokungenayo apha ndiqondisizela wena mba bangahlaba wena. Ndakutyhala uqude. Hayi mntanam, hayi. Simbulele. Hayi mntanam. Hayi. Lungisela kunxibe ngenye imini. Ndingafiki unxibe ngohlobo unxibe ngalo. Nkosi yam. Jesus Christ. Amen. Jesus. Qanda esasinxibo malusolungileyo. Nkosi yam. Sinomkhwa ovuselela amagazi azihambelayo qanda. Jesus. Wakhupha amehlo wakho mfundisi xa kuphazamisa. Uzolunga. Hayi Dani. Uzolunga. Oh mntanam. Kaloku ayakhutshwa. Awu amehlo. Thixo zaqinisa apha kuwe sana. Mama ekhaya. Ndihlelanga bendicele okwafefe. Ndinishiye nelikhaya. Ewe mani tata enkosi. Bambaneni bantwana bam. Sibambaneni bantwana bam. Siphakameni dani. Kule indlu uMesa lo Phakamani, wam. phakamani. Nkulu into eyenzeka. Nalo fefe. Kodwa ke Fefe. sakhe sibone ke. Nobudlelwane bomoya oyingcwele. Nkosi. Uhlale phezu kwentloko zethu kude kube ngunaphakade. Amen. Amen. Nkosi tata siyabulela. Amen. Oh bantwana bam Bulela ukuthi. siyabulela mani. Uhambe kakuhle mfundisi. Nkosi kakhulu bantwana bam. Asendicela utata khapha. Angakaze sicaze nkosi. Phana usegeyitini ngo. Hayi bo. Engonotyatyambo nalo. Sefu umntu le waya. Ntyatyambo. Ufuna ntoni apha? Ndifuna wena Linga, njani umbuzo wena ndifuna Mna, ntoni? mna. Ndifuna wena. Ufuna undisaphi? Tshini ndifuna ndikufuna kum. Ntyatyambo, yintoni ingxaki yakho? Njani into ingxaki yam le? Kodwa ndifuna wena. Uzondenza uyaqonda uba ndijoli nawe phofu. Noma ngijoli nami usele sasiyenzile nje into yintoni into endibuza intobana asijoli. Sasenza ntoni kanti kuqala? Useyinkwenkwe liya over mna. So ngoku une-bands entsha awundifuni. Ndifuna uyiva nam. Yintoni into imali kaloku kwi-bands entsha nam ndiyayifuna. Ntyatyambo sijoli kwenzeka senza loo nto sayenza ndijoli nawe. Andinaxesha laloo nto Liya. Uzolala. Andinaxesha laloo nto Liya, nam ndiyakufuna and andizohamba apha Liya. Uzawubona into ongawuthini na. Andihambi. Uzolahlisa Ntyatyambo. Andinaxesha laloo nto, anditshatanga naye. Yena jonga ndiyacela ke. Yabona ngoku ndiyacela. Uyandifuna ne? Uzondifumana. Cela kwangoku uhambe ndizoza kuwe. Uzoza nini? Xa uzobona icebo ndihlala nomntu kaloku andizukwazi Uzobona nje. icebo. Uzobona icebo ndihlale mna uba ude ubone icebo. Hayi Liya, come on. Ndizawuhlala apha, sizawulala apha kule ndawo. Ntyatyambo, ntyatyambo. Ntyatyambo kuqala sijoli, sadibana kwasenza into esayenzayo. Uyayicacisa kaloku umhlala umntu wakho wayibona into uba umxelele ubana sijoli sathini sathini kodwa mna ndithi ndifuna wena. Okay, uzondifumana ndiyacela, cela uhambe. Ndizoza. Bekele ideyiti. Next week ndizawuza. Next week ideyiti. NgoLwesithathu ndizawuza. Andiyazi ideyiti ibithini ngoLwesithathu kodwa next week ngoLwesithathu ndizoza kuwe. Uba uzanga kum ndizawuza apha. Okay ke. Bhala waphinde uza apha. Ndizawuza apha Liya, uba uzanga kum ndizawuza apha. Ndizawuza apha utheni mntana wendile apha. And then uhambe, ndizawuthi sibhale ndiyacela. Ndizawuza apha. Ndizawuza kanti Liya. Okay, bye bye. Ndizawuza. Sure.